Pamiarsa, panyiuan krama Desa Adat Pujungan, Kecamatan Pupuan Tabanan, sampun ngosekin wewidangan pura puseh lan desa ring Desa Adat Pujungan antuk ngamargiang upacara nyenuk, nuek bagia pula kerti, resi pucana, miwah nyineb sane kapuput olih Ida Empu Nabe Acaryananda. Samian dudonan acara puniki pinaka adan karya upacara padudusan agung, ngeteg linggih menawa ratna miwah ngusaba desa mapahayu nini. Mungguing pamargin upacara kadulurin antuk ngamargiang mapait saking pamangku, sekaa truna-truni, miwah PKK sane kairengin tetabuhan bleganjur. Bendesa Adat Pujungan Jero Wayan Sedana nlatarang pinaka edan upacara puniki luire nyenuk nuek bagia pula kerti, resi bujana miwah nyineb sane kapuput olih Ida Empu Nabe Acaryananda. Samian pamargin dudonan karya puniki sampun prasida mamargi antar labda karya, antuk sokongan saking krama kadasarin rasa sagilik saguluk taler lascarya ngaturang bakti ring pamargin karya padudusan agung, ngenteg linggih menawa ratna ngusaba desa mapahayu nini. Upacara nyenuk nuek bagia pula kerti puniki matetujon mangda kecen wara nugraha Ida ring sajeroning asil jagat prasida sayan nincap. Nah, rahina mangkin puniki acara nyenuk, acara resi bujana, sapisanan bagia pula kirti, acara panyineb puniki wantah unteng tetujon punika, wantah ngilena sajeroning puniki nincapang ring hasil. Saking awit puniki kadi pamargi iraga ring krama punika nandur sananing woh-wohan punika, raris memelihara, nglantur punika mupuk utawi ngicen lelemaan. Nah, rena mangkin puniki woh-wohan punika sampun mabunga, mapucil nyantos puniki mabuah kadi asapunika. Nah, mogi sangkaning acara nyenuk puniki, kraman titiang ring Desa Pakraman Pujungan, mogi rahayu sareng sami, subagia, sanang, pangan, murah rejeki. Manggala prawartaka karya Jero Gede I Nyoman Suatnyana nyobiahang, pamidabdab upacara sampun ngawit saking makatah asasih sane lintang. Sadurungnyane sampun kamargiang upacara tawur agung. Puncak karya ngenteg linggih kamargiang nemoning rahinan purnama kapat, tanggal 13 Oktober 2019, antuk ngamargiang upacara ngemakebat daun. Sasampun upacara sida mamargi antar, Jero Gede I Nyoman Suatnyana mapangarsa ring kawentenan niskala, pura puseh lan desa ring Desa Adat Pujungan, sida mawasana becik taler nincapang pingit wiadin taksu pura. Tiosan punika ring kawentenan sekala, prasida nincapang karahajengan majeng krama, utamanyane indik tetuek maagama. Karena dengan dilakukan upacara ngenteg linggih ini secara niskala lebih sakral. Jadi kemungkinan tingkat keterhubungannya lebih tinggi. Ibaratnya sinyalnya akan semakin bagus. Itu dari segi niskalanya. Nah, dari segi sekalanya supaya masyarakat ring pawongannya, supaya masyarakat kami lebih sejahtera, lebih makmur. Kemudian dari segi spiritualnya semoga, apa namanya, masyarakat kami lebih mengerti nilai-nilai keagamaan terkait dengan adanya upacara ngenteg linggih puniki, supaya bisa melaksanakan, apa namanya, ajaran-ajaran agama lebih bagus. Pura puseh lan desa ring Desa Adat Pujungan kaomong olih sepa KK saking enem banjar adat utawi enem banjar dinas, inggih punika Banjar Margasari, Taman Sari, Mertasari, Puspasari, Mekarsari, miwah Tibu Dalem. Karya sakadi puniki pinaka pamargin sane kapertama kamargiang ring pura puseh lan desa Desa Adat Pujungan. Antuk sadurungnyane wangunan pura sampun kabecikang sane katarkayang nelasang prabea 2,5 ngantos 3 miliar rupiah. Tiosan punika sajeroning pamargin karya inucap, katarkayang nelasang dana kirang langkung 1,7 ngantos 2 miliar rupiah. Indrawan, Bali TV.